Nane no sa cho kind of ye in the yari plantry ga di matri one la ngujin de di myuli ma nga swe lo ni ma me ne nga chit tui ha di ma alaga ba apo ma song du tyaw the thi chan yin khong dan ma chu bu kwa alone nya le ma yin khong dan tui song lo pyan la ba de ge ra lo Kunji ba che song le ya Mukhanai na tida ne di ma de yaw the mu dan yaw lwe thai tin cha la yin khong dan ma chu lu ba di luan nya le ma dan yaw lwe thai pin ga chi kwai lo nga yu do ba Chete dunia Mwenga nga tue na soi kwa luba Shui ngui dui ma lubu kwa Yim sai nai di luam yu ma Lu jinda yin te ma Mwenga Tiêu cụ ta Yên không đang tươi sống lúc pian la và de ge ra no Kunyi ba che song li ya Makhanai na ti da ne ti ma tiêu the mu dan ya ri thai tin cha la Yên không đang ma chu lu ba Di ra nya le ma Dan ya ri thai pin ga Chi kwai lo nga yu do ba Chit te du ya Không đang tí sống lúc pian la và de ge ra no Kunyi ba che song li ya Makhanai na ti da ne di ma de yaw the mu dan ya ri thai tin cha la Yin khong dan ma chu lu ba Ti la nya le ma Dan ya ri thai pin ga Chỉ khua lu nga yu ro ma Chia te du ya